Pamiarsa, nemonin rahina Buda Kliwon Wugu, panyiuan umat Hindu ngaturang sembah pangubakti ring edan Puja Wali kaping 58 Pura Dharma Sidi Ciledug, Tangerang. Malarapan Puja Wali puniki, kaptiang umat Hindu sida sayan rumaket pangtrening umat maagama. Panyiuan umat Hindu saking Ciledug, Tangerang miwah umat Hindu sajabodetabek rauh antuk ngaturang sembah pangubaktian ring edan Puja Wali kaping 58 Pura Dharma Sidi Ciledug, Tangerang. Puja Wali ngawigunayang tingkat madyaning utama sane kapimpin olih Ida Nabe Putra Sidemen saking Griya Ciledug, Tangerang. Kawentenan sawatara pralingga Ida Betara taler malinggih saking pura-pura sajebag Provinsi Banten. Umat Hindu marasa angayu bagia tur guyub antuk ngaturang sembah pangubaktian inucap. Kaaptiang malarapan pamargi punika, umat Hindu sida nincapang rasa saling asih manyama braya pantaraning umat. Asapunika taler Ketua PHDI Provinsi Banten Ida Bagus Alit Wiratmaja maosang, yening pamargi Puja Wali patut madaging panca gita. Malarapan Puja Wali puniki kaaptiang umat sida mulat sarira tur setata eling majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ini kita dalam rangka peningkatan Tat Twam Asi kita atau ajaran cinta kasih kita antar umat beragama maupun lingkungan intern Pura Dharma Sidi, karena ini memang merupakan tahun politik, ya, jadi bagaimana kita meningkatkan ajaran cinta kasih dalam rangka menjaga toleransi umat beragama ini. Dan kita sudah melakukan beberapa kegiatan, salah satunya langkah konkret kita yang berkaitan dengan Tat Twam Asi ini, kita melakukan pembagian sembako di tanggal 5, juga ada bakti sosial untuk kesehatan untuk umat di lingkungan intern Banjar Ciledug. Jadi itu tema besar kita, selain daripada pelaksanaan Puja Wali itu sendiri yang ke-58 pada tingkatan madya yang akan kita laksanakan hari ini di Rabu tanggal 15 November 2023, Buda Kliwon Wugu. Sementara itu, salah satu Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wiratmaja, mengatakan bahwa sebuah puja wali ritual keagamaan Hindu diwajibkan untuk melantunkan puja-puja dengan menjalankan pancagita dengan suara merdu dan nyaman, hening bagi tiap-tiap umat Hindu. Tentunya umat Hindu diingatkan untuk setiap puja wali untuk tetap selalu merefleksikan dirinya, untuk selalu ingat dan memuja Tuhan Yang Maha Esa atau Ida Sang Hyang Widi Wasa. Pada hari ini kita mengikuti Puja Wali yang ke-58 Pura Dharma Sidi di Ciledug, Kota Tangerang, Provinsi Banten. Astungkara rauh pepuluh saking seluruh banjar se-Banten, dari Serang, dari Tangerang, dari Parahyangan Jagat Guru, dari Pura Mertasari, ya, dan umat datang dari seluruh penjuru se-Banten. Juga tentu kaitan dengan Puja Wali ini, memang puncak-puncak Puja Wali itu adalah kebesaran dari Puja Wali adalah dengan pancagitanya. Tentu pancagita ada gong, ada tarian, ya, ada genta, ya, ada doa-doa mantra dari Ratu Pranda yang ikut upacara ini. Yang berikut adalah tentu berkaitan dengan Puja Wali adalah merupakan refleksi dari Dharma Agama. Kita di dalam setiap Puja Wali tentu melakukan refleksi, ya, umat Hindu, refleksi ke belakang dan juga ke depan apa yang harus dilakukan. Lianan punika, rauh taler pemuda Hindu KPSHD Banjar Ciledug, I Made Ega Aditya, sane maosang yening umat Hindu mangdane setata rumaket tur salulung sabayantaka pantaraning umat maagama. Seperti yang kita ketahui, Pura Dharma Sidi ini letaknya berada di sekitar atau di antara saudara-saudara kita yang berwarga, yang beragama Muslim. Ya. Jadi tema ini menurut saya sangat cocok karena jika toleransi tidak ada atau tidak kuat, mungkin upacara kita seperti ini tidak akan berjalan dengan lancar. Jadi harapannya, saya, harapannya supaya tertanamlah di dalam diri bahwasannya kita ini Indonesia. Jangan memandang agama lah. Kita sama-sama manusia, sama-sama warga Indonesia, dan kita semua satu saudara, itu yang lebih penting. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.